Ma vikin hem ma ponašin tut grubo po phure manušea, nego opomenin le sar te dadeske. E potrnen sar phralja, o pophure džuvlja sar daja. O potrne sar te phejna celo čistotaja. Poštujn e udovicen koj čače nae len nikoj koj šaj te grižinel pe lenge. Ako nekoj udovici isi la čhave ili unukja, ola neka sikljon prvo te sikaven pobožnost ki pli familija, em te grižine pe ple roditelenge, sar ola so grižingje pe olenge, soske odova tano šukar em ugodno anglo Devel. I čači udovica tani okoja so nae la nikoj, so verujnela ko Devel, molinela pe leske dive hem i rat, em rodela pomoš olestar. A okoja koj živinela baši zadovolstvija, iako dživdi, oj muli tani. Prenesin lenge hem akava za da te oven bizo mahane, ako nekoj na grižinela pes baši plenge, pogotovo baši o kherutne, otkažingja pe tari vera hem tano pobilačho taro okova koj na verujnela. E udovicenge ko spisako te pišinel pe asavki udovica koja nae tani poterni taro 60 berš, koja sine romni e khe romeskiri, kova isi la svedoštvo baši šukar delja, ako dikhlja e čhaven, ako sine gostoljubivo, ako thovgja opre e svetiengere, ako pomožingja e cidimenge, em ako džala sine palo sekova šukar delo. A poterno udovice ma primin, soske e teloskere strastija kola ka ciden len sprotivno taro Hrista, mangena te ženinen pe. Koleja lena osuda upri peste agjaar so phagena o vetuvajne angleder so denge. A osven odova soske tane bizo buti, sikljovena te džan ko khera hem na samo bizo buti, nego hem tale lavčike, em sa mangena te džanen, em kerena lafi so na trebela. Em agjaar mangava o terno udovice te ženinen pes, te bijanen čhaven, te vodinen domakinluko, za da ma te den e protivnikoske nisavo muj lafencar te napadinel. Ustvari, nekoj veke irange hem cidinge palo Satana. Ako nesavo phral ili phen isi len nekoj soj tani udovica, neka pomožinen len. Hem neka ma te ovel opteretimi i crkva, za da te šaj te pomožinel okolenge koj tane čače udovice so nae len nikoj. E starešinenge, koj kerena šukar pli buti, trebela te sikavel pe lenge duplo sajgija, posebno okolenge koj trudinena pe ko slovo hem sikavena. Soske o Sveto Pismo vakerela: Ma phan o muj e guruveskro so kerela giv, hem o rabotniko zaslužinela pli plata. Ma primin koga nekoj vakerela protiv o starešine. Osven pali izjava taro duj ili trin džene svedokja. Okola koj grešinena, koš tut lencar anglo sarine, za da te ovel e javerenda dar. Hem dava tut odgovornost anglo Devel, hem anglo Hristos Isus, hem anglo izbirime angelja, te pazine le akava bizo diskriminacija, hem te na kere nešto te deline agjaar sar ka ovel tuke. Ma čhiv te vasta presigate nikaske. Ma le delo ko tugja grevija. Pazin tu čisto tut. Ma pi više samo pani, nego le poharja mol baši tlo želudniko, hem često nasvalipa. O grevija nesave manušengere dikhjona hem džana ko sudo angleder olende, a nekaskere džana palo lende. Isto agjaar hem o šukar delja dikhjona, a hem okola so našti dikhjona, sepak našti te garaven pes.